Abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla, khăp ƀing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi yơh tơlơi. Mơnit anai kơmơi prŏng mơ̆ mă mơ̆k kơ tơlơi pơhing kiăng mơthưr pơ kơ rĭm čô ayŏng adơi met wa plơi pla tơdruă čang rơmang kơ tơlơi rŭng răng, amăng tơlơi hơdip lŏn ala, amăng tơlơi đaŏ, lĕ amăng tơlơi bruă mă, hăng tơlơi kơnuk kơna đảng cộng sản Việt Nam, ră anai lĕ lu mơnuih ană čar kơmar ta đuaĭ hyu nao pơ hma, tăp năng nao mă bruă tring dih tring anai rŭng răng huĭ kơ kơnuk kơna công an, kơ tơlơi găn mă ƀơi krah lăn. Anŭn yơh hơdră anai lĕ tơ kơmơi hmâo phrâo mă anai lĕ mơ̆ng anih čar tač rơngiao kơ tơlơi yơh tơlơi ruă ruê kơ tơlơi Mi ñu pŏk lĕ ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ pŏk lĕ hơdră kiăng tui sem lăng lŏn čar ƀơi hmâo soh tơlơi phiăn, arăng tui sem lăng, arăng dưm prăk met yua dah arăng dưm hlâo dih, arăng dưm laih tơ ñu amăng danh sách CPC, danh sách đen. Samơ̆ ră anai lĕ brơi arăng pŏk lĕ brơi thực thi lŏn čar ƀơi ñu yua đặc biệt quan tâm kơ tơlơi soh mơ̆ng tơlơi phiăn ană mơnuih. Anŭn kơmơi kiăng tă ƀiă hăng tơlơi ƀôn sang Dega ta ƀuh klă kơ hơdră ruă ruê, anŭn tơlơi tŭng klŭm met wa kơmơi hmâo mă anai lĕ. Yua dah hiư̆m ƀơi ta ƀuh ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, anih lŏn čar Việt Nam lĕ hơnai ñu rŭng. Kơ ñu rŭng ñu thâo hlâo hơdră kơ bruă. Anŭn ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ mă mơ̆ng ngày 25 tháng 9 anai, kơ ñu sẽ chấm dứt kơ bruă ƀing kơnuk kơna, ñu yua kiă kriê lăn ƀing giao thông, cản trở pơrŭng ană ƀôn sang, ƀu brơi kơ tơlơi đuaĭ hyu, ƀu hmâo tơlơi soh, thành či hmâo tơlơi soh. Anŭn sắc lệnh ký mơ̆ng ông Tô Lâm. Samơ̆ hơdră arăng pŏk ƀơi anai lĕ, mơi ruă ruê brơi ih ƀuh lĕ, tơlơi mă mơ̆ng lơ 25, ñu yua ngày 25 tháng 8, Liên Hợp Quốc đã mở lại chính sách những người đặc biệt, quốc gia đặc biệt quan tâm về vấn đề nhân quyền kơ tơlơi rĭm kơ anih tring Đông Nam Á. Anŭn tơdah ta ƀuh tơlơi hơdră anai hiư̆m pă kơ bruă anai. Tơ kơ tơlơi hiư̆m pă kơ lĕ arăng tui sem lăng kơ bruă. Mă kơ lĕ arăng ar arăng xem xét kơ tơlơi hơdră anai dơ̆ng. Kiăng hmâo tơlơi gêh gal. Anŭn dah ană ƀôn sang ta sem lăng kơ hơdră bruă mă kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai hiư̆m pă hơdră Tô Lâm pô năm trŭn. Brơi ngăn chặn abih mă mơ̆ng 2025 anai lĕ. Ƀu brơi ƀing giao thông tŭ găn ƀơi lăn ôh, pơrŭng ană ƀôn sang ôh. Lĕ găn ƀu hmâo tơlơi soh, khŏm hmâo tơlơi soh mơ̆n. Ñu ngă. Yua hơget ñu kiăng prăk. Samơ̆ hơdră Tô Lâm biă ƀlă ta ƀu thâo krăn ta lăng lăng anăp anai, amăng blan 9 anai. Hiư̆m pă ñu yua phương hướng tơlơi ñu xử lý kơ tình huống hăng ană ƀôn sang, hăng kơnuk kơna, tui kơnuk kơna ñu pô ñu lĕ ta lĕ ƀuh laih anŭn. Sơkơi Tô Lâm trŭn. Pơ ƀơi anih Liên Hợp Quốc lĕ, arăng kơñăm mă bruă kơ anih ñu yua đặc biệt quốc gia ƀơi hmâo đặc biệt quan tâm về tự do tôn giáo, tự do nhân quyền, kơ tơlơi ñu dŏ soh amăng tơlơi phiăn. Anŭn ñu lĕ anai, trụ sở của tổ chức Hợp Nhất Quốc. Trụ sở tổ chức nhân quyền tại Thụy Sĩ Geneva sau khi tạm đóng vào sáng hôm trước đến nay được 4 tháng. Anŭn tơlơi ră anai lĕ ñu mở trở lại kơ tơlơi hơdră hợp tác đa phương chống khủng bố và chống những người thi hành công vụ bên các toàn cầu kơ tơlơi mă bruă. Tơlơi mơdah hăng tơlơi mơthưr kơ abih bang ayŏng adơi met wa plơi pla. Yua hơget lĕ arăng dŏ mơđung hăng tơlơi mơdah hơdră kơ mă bruă anai. Yua anŭn lŏn čar ƀơi pơkơdơ̆ng hăng tơlơi soh mă bruă, lŏn čar ñu tŭ hăng tơlơi phat kơđi, hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn tơlơi tŭng klŭm abih bang met wa, ñu yua thông qua bộ luật quốc gia quốc tế về nhân quyền, bất cứ quốc gia nào thực thi ñu yua vấn đề về nhân quyền, lĕ trong tôn giáo. Tơdah lŏn čar ƀơi arăng trŭn laih kơ ñu ƀu ngă ôh, arăng sẽ yua hmâo biện pháp hơdră hăng nao brơi kơ rĭm čô hăng tơlơi tŭ ưm bĭt kơ bruă hmâo tŭ lŏn čar Việt Nam lĕ trong Trung Quốc. Amăng anŭn lĕ kơ anih tring Đông Nam Á lĕ Việt Nam, kơ tră nhất Trung Quốc ñu Việt Nam, kơ tơlơi tŭ juă kơ tơlơi đaŏ. Yua anŭn ta ƀuh dua pô čar hiư̆m pă ta ƀuh jing. Tơdah ñu tui mơ̆n ñu trŭn mrô sa ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Ñu yua đặc biệt quan tâm. Việt Nam lĕ tŏ mơ̆ng ñu mŭt thương mại ñu yua ƀơi trụ sở Liên Quốc tih lĕ. Ñu hmâo pă wơ̆t laih arăng pơmŭt, dua wơ̆t laih arăng pơmŭt kơ ñu danh sách đen, ñu yap CPC, hơdră hăng tơlơi gêh gal anai. Samơ̆ arăng mŭt tơbiă, mŭt tơbiă. Anŭn hơnai lĕ arăng pŏk lĕ hồ sơ anŭn tơmơ̆, Arăng kiăng quốc gia anai lĕ ñu khŏm thực thi amăng tơlơi phiăn. Tơdah ñu ƀu thực thi, laih dơ̆ng arăng brơi ñu yua hơdră hăng tơlơi geh găl mơnuih brơi tŭ ơm bĭt ñu yua bật đèn xanh, brơi kơ lŏn čar anŭn lĕ brơi kơ ñu tơgŭ mă bruă lĕ mơdah đĭ tŭm kơ pôl ană ƀôn sang ñu kiăng. Anŭn anai tơdah ană ƀôn sang arăng bật đèn xanh lĕ mơ̆ ƀu hmâo pô ngă ôh. Tơlơi anŭn anai arăng yap mơnuih Việt Nam jing ƀu hmâo tơlơi hăng hmâo kơna ôh, jing hăng tơlơi hiam klă đôč. Yua anŭn tơlơi hơdră arăng tŭm mơ̆n wa. Yua anŭn kơ hlâo arăng brơi anŭn lĕ hiư̆m pă arăng brơi ƀing thông tin báo chí laih dơ̆ng ƀing mơnuih mŭt tơma. Ră anai lĕ mơnuih ƀing nước Mỹ nước ngoài lĕ arăng trŭn pơ anih lŏn čar Việt Nam lu laih. Wơ̆t ƀing Yuan hải ngoại đưm đă hlâo dih dŏ čar Mỹ, hơnai ñu dŏ lu ƀơi, ƀơi anih Sài Gòn. Nhất ñu Sài Gòn ñu hơnai hmâo tŭm rơbăn kơ mơnuih laih. Trở lại ñu yua ông Trump trục xuất về nước anŭn. Anŭn ƀing ñu tăm yơh tơlơi tơkai tơngan kơjăp hăng tơlơi pơhiăp hăng tui Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua dah kiăng plih brơi ană ƀôn sang hmâo tơlơi hơdip hăng tơlơi geh găl. Ăt prăk tơ ñu mơ̆ tuh brơi kơ ană Đảng Cộng sản Việt Nam brơi thực thi. Brơi ană ƀôn sang, laih dơ̆ng hăng tơlơi đăp năng hăng tơlơi phiăn. Mă bruă kiăng djơ̆ tơlơi phiăn lŏn čar. Tui hăng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ih ƀuh, mơ̆ tui ñu, tơlơi ñu pơtrŭn kơ prăk. Mơ̆ng trung ương ñu brơi lĕ 5 triệu, brơi djru kơ mơnuih dịch vụ ƀơi kơ lăp tap, ƀôdah tơlơi y tế, ƀôdah tơlơi xóa nghèo. 5 triệu kơ mơ̆ tui biă đĭ anŭn. Samơ̆ truh pơ tỉnh hiư̆m pă, truh pơ tỉnh lĕ truh hĭ 4 triệu. Pơtruh pơ huyện, huyện tơm truh hĭ 3 triệu. Nao truh pơ xã tơm ƀơi tơm truh 2 triệu yơh. Yua tơlơi anŭn arăng tŭ sĕt kỹ càng hơnai lĕ lŏn čar anŭn, hơnai lŏn čar arăng lĕ Việt Nam lĕ. Mơ̆ng kŏ ñu mơsĕ truh pô, pô truh pơtlon sĕt ñu mơsĕ. Yua anŭn ñu chống tham nhũng ƀu tui jing tui ih ƀuh lĕ rơnŭk hlâo dih rơnŭk Nguyễn Phú Trọng ñu dŏ hơdip. Ñu pă tơ ƀuh Nguyễn Phú Trọng dŏ hơdip lĕ ñu lĕ sĭt đŭt lâo ƀing mơnuih tham nhũng tham ô. Ñu chống tham nhũng anai ñu lĕ. Samơ̆ ñu dưi chống, ñu arăng đŭt lâo hlâo ƀơi yơh. Chống tham nhũng tui ơi ih ƀuh Tô Lâm. Ñu tăm yơh tui hmâo tơlơi tui. Mơ̆ng Bắc đến Nam. Ñu trưởng công an, công an trung ương, tăm khun tăm yơh ñu. Samơ̆ kơ̆t thông qua nghị quyết kơ tơlơi ký kết, tơlơi hàng hóa anai, tơlơi giao dịch anai, tơlơi lŏn ala anai, kơ ñu mơ̆ng chữ ký tơ ñu mơ̆n. Wơ̆t sân bay quốc tế anai dih ñu mơ̆n chữ ký mŭt tơma. Laih dơ̆ng ih ƀuh mơ̆, ñu hmâo tơlơi quyền lực, khă anai dơ̆ng ñu djă dua kơtĭk tơlơi quyền lực, tơlơi ñu tui. Anŭn yơh. Anŭn hơnai hlâo Tô Lâm djai lĕ anai dua hơčâo ñu, lăm hơčâo ñu djă tlâo prŏng. Bí thư ñu mơ̆n anai, công an ñu mơ̆n anai. Tơlơi bruă mă kơ tơlơi quốc hội tơ ñu mơ̆n anai. Chủ trì, ih ƀuh yơh. Anŭn ta ƀuh kơ Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă lĕ. Yua arăng ƀu dưi tui kơ ñu, ñu hmâo tơlơi quyền lực tơlơi tham nhũng tham ô, chống tham nhũng tham ô ƀu dưi jing. Yua anŭn hơnai chiến lược lĕ kơ ñu, ñu ngă đĭ anai ƀu ñu lui pih mơ̆ng xã anai, mơ̆ng huyện anai. Lĕ tơ ñu yua mă brơi kơ mơnuih, tơlơi mơ̆ng tỉnh hăng trung ương đôč. Ih thâo ñu dưm, ñu dưm lĕ prăk anŭn phí, ƀu hmâo djru kơ ană ƀôn sang ôh ñu lĕ. Ƀu djru ñu pơƀut pih. Dưm ƀing mơnuih công chức, dưm hmâo răm ar, dưm hmâo bằng cấp đôč tui djă prăk kơ kơna anai. Hơnai lu mơnuih ană ƀôn sang wơ̆t Đêga ta wai wơ̆n pih hơnai ƀu yơh. Đa lớp 7, lớp 8, đa lớp 9, đa lớp 3 ngă công an tăm pơnĕ pơnŏ, tăm ih đưm tih. Hơnai gơ̆t ră lui pih. Đa arăng mơ̆ đa, đa mă prăk Bình Dương, đa nao lŏn than anai đa. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai tương lai tơ ih ƀu dưi thâo ôh mĕt wa pih păng bruă hơdră cộng sản ñu ngă kơ ih. Anŭn ñu pơƀut ñu kơ biên hòa ih pih ñu, pih ih pih hơnai. Ƀơi kơ anai, anih kơ tơlơi huyện Chư Prông dơ̆ng đa nao gah Lâm Đồng, đa lĕ lu ñu plih, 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 ƀu hmâo dŏ tơ hlâo tah. Rĭm xã ñu plih, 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 plih anŭn. Anŭn ană ƀôn sang ta thâo ƀuh tơlơi, klă lah, Tô Lâm ngă ƀu djơ̆. Pih păng bruă arăng kiăng pơlŏm hĭ pih rĕ. Ñu pơƀut hĭ anih dơ̆ng, laih dơ̆ng Việt Nam, ƀơi anih lŏn čar Đêga ta pơngư ta lĕ ƀu hmâo kring kuar ôh. Ñu dưm kuar kơ ñu sơsel. Laih jơlan dơ̆ng ñu plih mơ̆n. Laih dơ̆ng biển số ñu plih mơ̆n, hộ khẩu ñu plih mơ̆n. Laih lŏm ta kơ ñu plih, mơ̆ng anai pơ anăp. Brơi ta ih ƀuh klă. Anŭn hơnai ană ƀôn sang dŏ rŭng kơ tơlơi pih păng bruă yua hơdră kơnuk kơna ñu dưm kơ thâo jing. Anŭn ñu dŏ rŭng mơai tăm yơh hơnai hơdră ñu arăng pŏk kơ hồ sơ nhân quyền kơ tơlơi ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc mă mơ̆ng lơ 25, blan 8 tăm dih, anai lơ blan 9 laih. Cách xa mơ̆ng anŭn ka hmâo ha blan mơ̆n. Anai lăp truh kơ čưm. Tơlơi blan tơpăn đôč anai. Yua anŭn kơñăm arăng mă bruă kơ̆t, arăng kơñăm mă bruă kơ tơlơi hiăng kơ geh gal tơlơi phiăn mơnuih. Hơnai lĕ ih ƀuh lu mơnuih kơ ñu dŏ sĭ ƀơ̆ng, lu mơnuih kơ ñu dŏ pơrŭng lĕ sĭ kring dih, kring sang anai mă kuar anai mă kuar dih, pơmŭt nari kơ mă bruă. Đóng thuế kơ ñu. Hơnai ih brơi ñu, ih brơi ih ƀuh ñu ngă hơnai, tŭm kơphê anai, ñu yua giá thất thường. Laih dơ̆ng sầu riêng mơsĕ mơ̆n. Mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng hmâo tơlơi trŭn hloh kơ anŭn ană ƀôn sang ta rup yơh. Yua anŭn ayŏng adơi met wa. Anŭn mơ̆ tơlơi čun tơ anŭn ruă wê brơi kơ rĭm čô ayŏng adơi met wa khŏm tŭ mơ̆ thâo. Laih dơ̆ng hơdră, arăng pŏk hồ sơ nhân quyền arăng pơkra kơ bruă. Ñu yua quốc gia quan tâm kơ tơlơi vấn đề kơ nhân quyền tôn giáo. Anŭn mơ̆ng anŭn đặc biệt tui ta ƀuh laih, vấn đề Việt Nam. Hmâo sui thun laih, ƀu hmâo thực thi sa mơta lơkơt ôh amăng tơlơi phiăn mơnuih, laih dơ̆ng amăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang. Bơni ƀôn sang met wa khŏm ƀôn sang, mơnit anai mơi hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơnit anăp, mơi mơđung đĭ, kơ tơlơi mơthưr anai, anai lĕ jing, yua dlông 10 mông mơi mơdah đĭ, đĭ brơi ană ƀôn sang sem lăng. Tơlơi pơhing grăp hrơi mông mơi mơđung đĭ, bơni ta ƀă lăn la.